Hiche hampa hi mi tamtah in aphatseh a imu jing dingu, chule in vel lah a hi numei tamtah in jong pahcha a inei jiuva ikito jing u khat ahin, amin hi Calanthrope pinnata akiti in ahi. Chule lab study a amudohna uva chun, hiche hampa hin bronchitis, chuteng le asthma haikhop lou nei ho dinga jong chop hi asutheng in, chuteng le kal gui lah a song hung um ding vetsahna a kidney stone kiti ho jong hi ama hin ahung kigong thei ho jong hi avengdoh jin, chule vun ki-at khahna maha nanei ahile, hiche na maha laiya chu ana hi nasuh pan ding, atui hi nameh lut na hile hichun na maha akeh lai chu ahin kibitsah, chuteng le asung lang ahung pom thei jong hi avengdoh jin ahi. Hiche chungchona chu hiche hin stomach ulcer, gilpi pat, hiche ho jong hi avengdoh jin, igilpi akoh lai ho jong hi ama hin adamsah jin ahi. Chule hiche hin cancer cells, cancer natna asung langa ahin ahung khang ding ho, abanbana ahung chal thei ho jong hi avengdoh jin ahi. Chule hiche hi damdoi a ipi ti sim ding ham itile ana hi ilolhah dingu. Nangma in nadeijat na khat ham, na ni ham nadeijat hi nalolhah ding, hichu tui a nasop thengsah ding, chujou teng le hin nasuh pan ding, atui hi nameh lhah a. Hi khuiju thengsat, khuipi ju, spoon dim khat toh hin kahal ding. Hiche hi bu naneh masang le hin nadon ding, hiche nadon jou a hi 30 minutes sung hi imacha naneh lou ding, tui jong nadon lou ding. Hiche hi nanop phat phat na lou nakisem thei hi, lou hei tah ahi.